BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Maharaj long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Ananta sir long live. Long live, long live. Belai hambai. Tini oro jeta joining program, o program o jara naitoknairok, chini media rokno puila hambai. Tei tini oro 31 family chini logi, 32 family chini logi je tini samung khaina hinwi rajani aro phaimani, rajano bui manio, kwbangma borok manio, hai phano o BJP ni kichu borok rok bibranto khlaiwi tongha, borok o jagani o jaga tlangwi borok phunugwi surrender khaio hinwi, kintu actually niyom ya. Chwngle kubui lamao phainai, borokno kubui lamao no chwng yachago. Tini je phainai rokno, tini oro je tini Ambasa block, o Ambasa block ni madhyome tini oro je borok program khaitani, chini oro je 32 family ebong 131 voter, 32 family, 131 voter, borokno Maharaj ni wngwi ani nijini bektigoto wngwi borokno ani bwkha bai borokno yachago, Maharaj bo yachago. Oboni bagwi chini bubagra samani tongo, chini ha chwng sason khainai, chwng nokphang. Ei nokphang jinisno borok bujiwino bwskang Lok Sabha nirbachon 2024, o 2024 o borokni tolao kwrwi wng thangnani kirikha Tripura rajyo bo. Kenona bwskang koyek din age norok khna khna Karnatok hai jagao jekhane BJP oro o 65 ta vote seat mano, jekhane oro o 135 ta Congress mano, obtwi hari tongo, sara rajyo o hari tongo, kintu oboni bagwi ei Tripura rajyo o harinani lama nuhur tongo, boni bagwi obono kasulaio. Chini Tiprasa koyekjon tongo, antadino borokno thokgwi loan rinai form bago, borokno rang facility rinai hinwi form bago, kebono buhanchari form bago, aptwi khlaiwi borok bibranto khai tlangna nai tongo. Kintu ei tinini bororok kubui borok, borok sio chini bubagra samung khainai ebong bubagrani kok nangnai, ar bubagra sajak 26-27 ni bisingo kendro sorkar ekta faislani lama khai tongo. Ebong bubagra bo bini o jeta naharmung ar bo jeta Tripura rajyoni munisurokno jebabe bo twiwi, twi dului jekhai phano o hano chini nokphang khairina bagwi bini chaitokmung bai tabuk jora twi Tripura rajyono kebo kichu paimaya wng tongo. Bo onek borok tongo, jemon IPFT rok kwmai. আমাদের উপনির্বাচন দুটা সিট আমরা এমএলএ গেছে এবং প্রতিমা ভৌমিক বিধানসভা সেও পদত্যাগ করছে। ওই তিনটা সিট নির্বাচন করতেই হবে। তখন তারা ভাববে কি আমাদেরকে নিয়মত ভিলেজ কমিটি নির্বাচনটা প্রথম করতে হয়, তারপরে ওই উপনির্বাচনটা করতে হয়। কিন্তু আমরা প্রতিবাদ করতে করতে আমাদের হাইকোর্ট রায় করার পরেও তারা এখনো ভাবে নাই যে ত্রিপুরার লোক শান্তিতে থাকুক এবং তাদের ব্লকটা যেন আমাদের হাতে তারা ব্লক পাবে, এই জিনিস তাদের কাছে আছে। তারা ব্লকটা জিততে পারবে না এবং বিসিতে জিততে পারবে না, প্রত্যেক গাঁও সভাতে জিততে পারবে না। মানুষ সচেতন হয়ে গেছে, মহারাজকে বিশ্বাস করে। সেই কারণে সমস্ত জনগণ, একের পর একে জনগণ এখন এই মহারাজের পার্টিতে ত্রিপুরা মথায় যোগ দিচ্ছে। এটা কেউ ভাবতে পারবে না যে ত্রিপুরা মথার মহারাজ সুপ্রিমোকে এখনো ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ এখনো বিশ্বাস করে। এই বিশ্বাসটা যেন হারানোর জন্য তারা বিভিন্ন চেষ্টা করছে, কিন্তু পারবে না। এটা আমার কথা না, সারা জনগণের কথা, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণের কথা। Thank you. Tini chwng oro 23 tarik, 23 tarik, 22 tarik, হ্যাঁ, আচ্ছা, tini 22 tarik. Ambassa আমরা 49 ভোটের বিজেপির একজন বুথ প্রেসিডেন্ট হিসাবে কাজ করে এসেছি। আমার নাম সঞ্জয় সাংমা। আজকে আজকে আমার লালছড়ি বিসির মধ্যে দেখা যাচ্ছে যে ত্রিপুরা মথার হয়ে যারা কাজ করে আসছে, সবাই আমার দাদা, ভাই, বোন এবং দিদি। তাই তাদের সাথে একত্রিতভাবে মিলিত হয়ে জনসাধারণের জন্য যেন কাজ করতে পারি, সেই উদ্দেশ্যে, সেই আকাঙ্ক্ষায় আমি ত্রিপুরা মথাতে যোগদান করেছি। বিজেপি পার্টি ছাড়ার মানে পিছনে কি কারণ থাকতে পারে? যে কোনো কারণ নেই, বাস আমার ত্রিপুরা মথা ভালো লেগেছে, সেই কারণে যোগদান দিয়েছি।